Sopi u le nao te ho jouse nadam jing u hinam, tukah lai kimu kha be tapouvin. Ajeh chu keiho jong toh thei thei, bol thei thei, achom chom a hi kalhei le le uva, ahi ahile kaboi jing uvin, hijongle. Amasapen in nabonchauvin nikho pha wish kahin bol in. Ja umtah lamkai ho hin, ipi lunggel nei u hitam, jan in kho in Kangpokpi District sunga kabol thei tia MLA ho ahin, chutah jongle CSO khenkhat, chutah jongle lampi a dinga kineppi ana um kha ham ham ho in, CM pa nakimupi un, hichea pat in kineppina naumna jouseu abei tan ahi. Non gel leu, sei leu chun, aphachom dinga thil kabol u ahi natiuvin, veuvin hilai a i kaumna jong hi, igamsung u ahi, ikhosung u ahi, akhul gam tai. In le lou nakihal in, mi thina man natoh jong ana um in, nampi dinga mol lemsa ho hi, nachung uva chuh ding nadei u ham? Nangho insunga chuh lou mana, ipi dinga tuni chan geiya hi nampi mina mol lemsa ho geldoh louva, non chamna peace, peace nasei thei, nasei jing u ham? Kagel le kalai nan, kavou jang nan, imelma khat igamsunga kichut lutsah thei chu, khomo nahiuve. Hijeh a chu, hitobang lungput ho inei u hi, mipi dinga lhaset le lungnat umtah, nam gollhang ho dinga jong kanom umtah ahi e. Hijeh chun, ipi ti lunggel le nei uva, direct a peace chamna nadei uva ahi ahile chu, no joh kisurrender jing uvin lang, abana ho joh in ipi bol thei toh thei um am ti joh hi, bol leng phachom jo ding ahin. Tuhin jong, tuni chan gei hin jong hin, nam gollhang hon jong pan hala in la in, gonoi dainoi a jong gimgenthei hesohna, ahilou aboina tincheng hi nam gollhang hon jong dal thei chan hi, adal in aboina tincheng kap thei chan hiti hin ana kiboipi in ahi. Hinlah vangset um kasa mama jing e jani thusoh ho hi. Tuni chan geiya jong hi, lungset umtah khat chu, nam gollhang ho thu chom kikoi tahen lang hile, nu nao chapang ho jong hi kapahcha mama jing in, adih in, nute, nungah ho, kapahcha mama jing in, Kangpokpi District sung hi, mipi mun chom chom a hon gel lou chu noimo mai thei u hi. Hinlah tuni chan geiya hi genthei athoh ahin, keima location mun ahi a chu kasei ahin. Economic blockade abol uvin, jankhang janvai abol uvin, min aji acha angaitah adalhah a, pasal konkhat dinga chu aji chu soldoh nom umlou hel ahi. Hinlah nampi khankho ding gelna jal a, hiche ho chu pasal konkhat dasasa a jong acha adon ding, achutah jongle aji chu ahin soldoh kit ding, an ho ahon ding, hitia chu gentheina athohna ho hi, mipi ipi dinga kichepna changa inei u hitam? Ka duty bol ho hi koimacha nopsahna dinga kabol ahipouve, mipi khonunga itu ichate ho kinopsahna ding le gam le go huhdohna dinga pan kila ahin, hinlah vangset um mama jing in ahi. Tuni chan geiya hi, hitobanga hi ikimanchah chah uva ahi ahile, mi noise ichan diu ahi. Mabana jong pan phatecha in lah nom aumin, hinlah, lah nom umna jouse chu, ja ummo tah lamkai hon, ina sogam tauvin, igamsung ho bon hi banga khulgam ta ipi dinga, tunia hi chamna nasei. Kum 3 jen genthei kahin thoh chu hitobang ho hi, dinga hi ana hi ahile, ipi dinga apatna chu chamna peace ina sim peipei mo ham? Ka career ho tampi sigam ahitan. Nampi khankho ding kagelna jal uva. Chutah jongle airport a phai lam jotna kalsong jing ho jong nakibah chat u hiuve. Hijeh a hi tuni chan geiya gentheina kithoh kathoh u ahin, hinlah ajot ho toh, alou theilou chu alou theilou hitan, ajot jinga ache ho toh, lamkai ho hi, papna kipoh diu hi jing uve. Kalai u na mong mong hiuve, nam gollhang ho jouse jong. Nu nao chapang jong laina ahi e. Ilungtup ho chu ipi ham, SA tiu hilou ong. Fallen heroes iti kit u chu, inam imina molim so kit jong chu. Hinlah hiche ho jong chu imalou thei khat in ichai gam tauve. Hijeh a chu, maban joh a hi ipi step lah thei um am tia akigel vang hin, step lah thei ding um tapoi. Ajeh chu, sum in ikai gam tauvin. Nam gollhang ho, nam mipin, gam le go angailun, lamkai, mipi dinga thusei thei hon vang, nam mipi angailu pon, sum joh angailun ahi. Sum joh thupi asah uvin ahi. Kagel a hile voujang na um mama jingin, hichu hoi ve uvin lang hiuvin. Igamsung ho hi khul, akhul hi gam hitan. Keima tah jong pan kalah vang in le lou neilou kahi bouve. Kei tabanga pan la a hita hi in le lou neilou tampi aumin, apan la ho jong hi genthei chacha ngan ahin, anomsa hon jotna thei thei mun akijot uva, miching ho nahiuve. Koima chang oimo tum ding aumpon. Hijeh chun tuni chan geiya jong hi pan kalah ho hi kagel uva kangol jal u ahin, angol ho jal a nalungmon khah u jongle kipa aumin ahi. Hilai hi ka in mun ahiuvin, keiho in mun ahin, tun akhul gam tan. Vat ho ding ahin, hinlah akanna lou dinga vat ho ding jong hi igel a hile, voujang natna um jin ahi. Hijeh a hi, tulai hi economic blockade hin, neh le chah hah lai tah ahin, eimite hi iphabom, iphamo mong mong uvin, lamkai ho jong ichom lou, mipi konkhat jong business bolnopna changa ikinei to kit uvin, thil ho hi la le le kit ji uvin, hicho chu inam mipi kom mama a, man tampi pi hin ijoh kit uvin. Igel a hile voujang natna um in Kangpokpi District sunga kakineh gep gam doh hitan, mun dang vang ipi natiu ham, nopna sa val kit uvin, angol lo tabang in um kit uvin, gal lai tah a sports nabol uvin, eilou chom chom nabol kit uvin, adeh a, Lamka khopi a cheng ho. Akah le no kikah na kituh mo uvin, hiche chu iti ba ase idal dal u diu ong, chamna um, chamna sotna a um tabang a nagel, igel gam ngam u hitam. Hijeh a chu, ikhosung vengsung gamsung ho hi, khonung tenga hile, dettah a lungmong a itu ichateu chen theina dinga hi, pan ana kila ho jouse hi tuhin, isopi gam tauvin, ja ummo tah lamkai ho jouse. Hitabang bep siu hin natong hih uvin, natoh diu uva le kingah roh leu chun, manpi a dinga damna joh hung hi ding ahi. Hijeh a chu, tuni chan geiya nam gollhang ho jong hi kapahcha jin, kaloi kagol, ja umtah lamkai, keiho dinga monpi umtah ho. Neh le chah ho jong hitia, atamjo hitia hi, ahol thu thei thei ho hol uva, hitia inpeh uva. Hitabang bep siu ding gel u hen lang le amo konkhat jong hi apuna tah tah um ahi e. Konkhat in puna lou tah in, ilou theh khat in thil bol ji jongle. Kimanchah dan, kisinsah dan ahah in, inam dinmun ho hi. Mipi jong genthei mama tan, don le kai jong hi mipi chung mama a kibol bol kit jingin, hicho hi, ibol bol uva kanna ding jong um tapon. Hijeh a chu mipi jong hi agenthei val tai, mipi, nam mipi dinga natong ihiu uva le mipi genthei jong hi ivetpi jing ngai u ahi e. Jan nikho a CM pa ho toh kimu ho, nalung u oi u hinam, aga lam ho jong. Lam lam jing u bat don lou tabang, akiti tabang ahi e. Ilam lam vang uvin. Iga mi masanga la ilam ho chu jachat um tah ahi e. Lam jong khohsan kasapoi. Thupi tah a welcome ngai poi. A welcome dinga lom hon ki welcome uvin. Idon sepi dau le hi jing hi. Voujang natna um mama jing hi. Igel a hile, tua hi angol toh kikilou vin. Thil khat isei khit u mo ahile, wanted list a mi koi le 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 jong um jin. Hicho tabang ho hi. Nam na ngailu hipon, ama personal ngailu. Personal a thil la le le ho ahi e. Nampi level ho ma thu ijakai sei thei ding. Nam lamkai ngaichat ahi. Hijeh chun maban joh a hin ipi ti pan la diu ham, lungdon um tan. Kho le veng ho la khul gam tan. Akinung lulut vang a cheng di ho jong kalung ase in. Akah kah jan khang jan vai kakaidoh ji vang uvin. Kabol khel mama jing uvin. Ahahsa mama jing e. Genthei kiti ji vang hin. Hah mong mong tai tun vang. Ipi hile, i umna mun cheh uva damsel u hitin. Maban a hi pan la di dan jong kalung u adong in, nalungdon diu ahi in. Hijeh chun lamkai ho ding ho taona geldoh ngai tapoi. Kitao tao la kan lou ding ahi e. Apha di pen chu, eiho insung cheh dinga phatechan insung kisemtup masat u jou hitin. Aban joh tenga hile, Pathen in ijakai apha khat hin tungdoh peh nauvin tin. Tua ho hi, ama lol kihol ngan atam jo ahi e. Ka voujang na mama jing e, hitabang bep siuva nampi natong i um u hi. Ipi le nunao chapang ho lungmong sel um uvin lang jo chan uva kahin ven thei thei uva kahin ven diu. Aboi laiya huh thei kahin mal kahin huh diu.